Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Yoo, bɛ, wɔmiiba nyɛ manye. Taakɛ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle, ŋmɛnɛ Shɔ, wɔyɛ La Abese bii. Kɛ otee Kpatsoo shi hu, ashi kpaa La kpɛŋkpɛŋ yoo. Shi Abese bii lɛ, amɛwo afi lɛ, aloo Hɔmɔwɔ he sɔlemɔ. Kɛ oba ojɛ Abese blema mli lɛ, maŋtsɛmɛi fɛɛ kɛ asafoiatsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Abese mli kɛ amɛbii fɛɛ, amɛkpe naa shi amɛwo Hɔmɔwɔ he sɔlemɔ. Wɔbaabote kɔkɔɔkɔ nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Kɛji okwɛ wɔ ŋwɛi gbɛ wɔna wɔ Abese maŋtsɛ kɛ wɔ jaasetsɛ kɛ maŋtsɛmɛi kɛ Abese onukpai fɛɛ, amɛtara shi yɛ ŋwɛi. Agbɛnɛ amɛsafoianyɛmɛi kɛ amɛmanyɛmɛi hu yɛ biɛ nakai nɔŋŋ. Agbɛnɛ amɛ amlakuiɛ hu damɔ shi yɛ wɔhiɛ. Ni amɛfee klalo akɛ shi amɛbaayi amɛmii anɔ. Akɛ nuumo kome baashi kpaa. Ekɛ efee fɛo. Enɛ tsɔɔ akɛ shi bɛ wɔ La afi lɛ, eŋɔɔ waa ni efee fɛo diɛŋtsɛ waa diɛŋtsɛ. Bianɛ kɛ okwɛ jara mli, Abese Akwashɔŋtsɛ kɛ eyɛ jɛ mli, amɛshiɔ kpaa bianɛ. Ekɛ asafoianyɛmɛi shi kpaa, wɔ Akwashɔŋtsɛ kɛ asafoianyɛmɛi, ekɛ amɛ shi kpaa, fɛɛ bara yɛ Abese, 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 efee fɛo waa naakpa. Efee fɛo waa naakpa. Abese blema mli esɔ waa diɛŋtsɛ. Enɛ wɔsaa afi, wɔsaa afi. Kɛ dɔmɔ ya fa. Ni wɔjɛ La maŋ mli lɛ, bɔ ni otsɔ Abese, wɔkɔ shi. Shi fɛɛ akɛ wɔ afi lɛ he sɔlemɔ. Shi fɛɛ wɔ afi lɛ he sɔlemɔ. Bianɛ agbɛnɛ wɔ Akwashɔŋtsɛ eshi egbe naa. He ni wɔshɛ nakai nɔŋŋ baatsɛ onukpai komɛi kɛ amɛ fɛɛ amɛkɛ wɔ eshi, ekɛ wɔ nitsumɔ efee fɛo waa diɛŋtsɛ. Miisa mikai bo akɛ kɛji dromɔ naa, ni obaje La nii amli lɛ, ni obaje Abese nii amli lɛ, kpɔ fɛo waa diɛŋtsɛ, jeŋ gbɛ fɛɛ eŋɔɔ diɛŋtsɛ. Akɛ fɛɛ wo, akɛ fɛɛ wo, akɛ fɛɛ wo, akɛ fɛɛ wo Hɔmɔwɔ he sɔlemɔ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, kɛmiiba blema mli hu lɛ, atsɛ ni La fɛɛ shipi, La fɛɛ shipi, La fɛɛ shipi. koni eba shi. Agbɛnɛ enɛ shɛ, wɔ La Shipi ebaahi shi yɛ ŋwɛi, koni ekɛ esafoianyɛmɛi kɛ tsɛmɛi abashi kpaa koni efee fɛo. Nakai nɔŋŋ, masa mi kɛji obaje biɛ mli tswa nɛɛ mli lɛ, wɔyɛ Apese Bɔɔ. Ni Apese bii lɛ amɛwo afi lɛ yɛ sɔlemɔ diɛŋtsɛ. Bɛ wɔ Nii Shipi yɔɔ shi mli tswa nɛɛ. Wɔ Nii Shipi yɔɔ shi mli tswa nɛɛ. Nii Shipi. Bɛ asafoianyɛmɛi sɔŋŋ, amɛsɔŋŋ ni amɛkɛ wɔ La fɛɛ Shipi, Shipi lɛ ji asafoiatsɛmɛi kɛ mɛi fɛɛ amɛnaadaalɔ, aloo amɛ captain. Eji bɔ ni amɛkɛ lɛ shiɔ kpaa ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, wɔ Nii Shipi. Hold it for me. Yeah, like it. Amɛtee, amɛyasɔle kpaa, eyara nɔ yɛ nɔ tsɛmɛi, amɛyaja La kpaa, amɛha Abese maŋbii. Wɔ ama shi wɔ. Odaseyeli wolo ni yɔɔ he akɛ amɛtee kpatsu lɛ shi. No ni tsɔɔ mi akɛ Abese mɛi etsu amɛnii ni esa ni amɛtsu akɛ La mɛi. No mɔ ko akakɛɛ akɛ Abese mɛi yaa, Abese mɛi tee, aha mɛi etɛ, mɛi etɛ tee, ni amɛyaye odase, odaseyeli wolo nɛ, tsɔɔ mi akɛ amɛyata shi yɛ Abese najiaŋ. Oo, amɛba, nyɛhaa amɛsɛɛ doo. Niimɛi, wɔkɛɛ ayekoo. Nɔ kɛ nɔ shɛ ji, ni diabi yɛ mba. No abaashi shi kome dani Nii kɛ yoomo aba, amɛba. Ona ni wɔyɛ mɔ ba. Nyɛkɛ nyɛsɛɛ aba. Nyɛmɛi ji kɛ nyɛba, nyɛba. Nyɛkɛ nyɛsɛɛ aba. Nyɛkɛ nyɛsɛɛ aba. Niimɛi tsɛ mi. Ba agbɛnɛ, Abese wɔyei ni amɛtee amɛta La kpaa, amɛsɔle La kpaa. Amɛgbe naa, amɛba ni amɛfata amɛtsɛmɛi yɛ blohuŋ lɛ mli. Koni agbɛnɛ, amɛshɛ biɛ nɛɛ hu nii fioo. Abese biɛ ni tee. Abese biɛ nɛɛ. Wɔyei ni jɛ Abese, ni amɛtee kpatso shi. Amɛsɔle kpaa. Amɛgbe klɛŋklɛŋ nɔ naa. Amɛba koni amɛfata wɔ Nii Kuropɔŋ kɛ Jaasetsɛmɛi kɛ Abese biɛ yɛ blohuŋ lɛ mli. Dani Abese wɔyei kɛ Abese onukpai komɛi, amɛsɔle kpaa bianɛ. Amɛsɔle kpaa bianɛ. Amɛjɛ kpatso shi amɛbɔ mɔ. Agbɛnɛ amɛkɛ amɛtsɔtsɛmɛi, no ji kpaa ni amɛshiɔ bianɛ. Agbɛnɛ wɔna wɔ Abese wɔyei onukpai ni sɛɛ mɛi, amɛjɛ kpatso shi. Amɛshi kpaa kɛba fɛfɛo. Amɛsɔŋ, Abese bii sɔŋ, Abese wɔyei sɔŋ, ona. Enɛ tsɔɔ kusum ni yɔɔ La kɛ Abese fɛɛ. Bɛ nɔ ko yɛ bɔne, nɔ ko yɛ bɔne, no ji nɔ ni amɛtsɔɔ wɔ, bɛ nɔ ko yɛ bɔne, kusum yɛ bɔne, kusum yɛ Abese, kusum yɛ La. Tswa, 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 Maria ba. Ee, mɛi ni ba sɛɛkpee, nyɛ hu nyɛbaŋa tsɛmɛi, mɛi ni nyɛbawa. Sɛɛkpee bii nyɛŋa, kpaako nyɛba. Nii Jaase, ekpla jira mɛi ta. Amralo Kui yɛ jɛi. Nii Jaase. Agbɛnɛ he ni eshɛ wɔ, Abese Jaasetsɛ ni ji wɔ, Nii Anɔkwale Nsro, Nii Anɔkwale, Nii Anɔkwale. Wɔ Abese fɛɛ Jaasetsɛ lɛ, eba ni ebakpla jara mli. Ekɛ wɔ wɔyei, ba ni ekɛ amɛ bakpala dila mli. Lɛ ji Adɔnteŋ ni ji Sagbalɔ, Sagbalɔ. Lɛ ji wɔ Nii Anɔkwale lɛ, lɛ eba ni ebakpala jara mli kɛ emanyɛ. Naa Odakai ojara wa. Naa Odakai. Naa Odakai ojara wa. Naa Odakai ojara wa. Lɛ ekɛ Abese Jaasetsɛ kɛ wɔyɛ shwɛ kpaa ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Abese Jaasetsɛ kɛ Naa Odakai ojara wa. Kɛ Abese wɔyɛ ji mɛi ni shwɛ kpaa ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Wɔkpa wɔyɛ ni kaya ni kɛ ni mashi. Maha mi sɛi. Asabi kaya. Asabi kaya, omaha mi sɛi. Wɔyɛ naa sɛi. Wɔha mi sɛi. Asafoatsɛmɛi kɛ asafoanyɛmɛi, nyɛkpa nyɛ fioo. Asafoanyɛmɛi, nyɛfua nyɛ fioo nyɛba. Wɔyɛ nyɛba biɛ. Wɔyɛ gbɛ biɛ. Asafoanyɛmɛi kɛ asafoatsɛmɛi, nyɛfua nyɛ fioo nyɛba. Mɛni naa gbɛ, nyɛha mi sɛi, nyɛnyiɛ fioo nyɛba. Amɛsɛi ji nyɛsɛi. Nyɛmɔ gbɛ nyɛha mi. Nyɛya nyɛba, nyɛya nyɛba. Wɔyɛ nyɛbata shi. Heri bɛ ni wɔshɛ. Heri bɛ ni wɔshɛ. Wɔmɛi ni ajɛ kpatso shi ni aba. Mɛi ni ŋa ko ni amɛkɛ sɛɛ, amɛya ni amɛyaŋa. Ni kɛ eba ni kɛ yaba shi ni maye shi. Wɔha ni asafoatsɛmɛi, nyɛkaya. Ya. Tswa, tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Kande. Tswa, omanye aba. No, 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 amɛkɛ nɔ ko nɛ. Abese Adonten lɛ, tsɔɔ yɛ bua. Wɔtsa nɔ nɔ, Nuumo Salim bua kɛ miishɛɛ. Abese Adonten. Abese Adonten. Abese Adonten. Baagbɛ tamɔ tu. Ni gbɔ daa. Amlakui atsɛ lɛ tsɛ shɛ biɛ. Abese Adonten. Tswa omanye aba. Tswa omanye aba. Okaŋgbei. Gbei fite fi oshi, wɔbɔ mɔdɛŋ. Tswa omanye aba. Bɛ wɔ Amlakui atsɛ sɛɛkwɛlɔ. Lɛ hu wɔwo lɛ gbɛ kɛjɛ Abese. Wɔnu akɛ Abese nɛɛ yaa. Abese tee. Wɔyei nɛɛ fɛɛ tee. Oo. Nyɛtswa nii, abu kpaa nyɛha. Oo. Abese nɛɛ tee. Abese nɛɛ tee. He ni gbɛ ni wɔshɛ, TV Africa bii bashɛ shi. Obonu TV kɛ Adabi TV. Ni kɛ wɔ amɛ 5 minutes, amɛ nyɛ maŋ jaa nɔ kɛba. Nɔ, ni otu ba. Ani mɔ fɛɛ mɔ ni shi gbɛ bashi, kɛ ni ba. Ba gbɛ ni, kɛ wɔ wɔyei, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ maŋ nɛɛ mli kɛ bashi. Kɛ akɛ ewiemɔ efɔ shi. TV Africa yɛ biɛ nɛɛ. Ablade TV kɛ Obonu TV yɛ gbɛ, kɛ amɛba nɔ, bɛ ni baawie kɛkɛ eshi at the same time. Wɔ Amlako nyɛ yɛ, mɛi ni shi ko fɛɛ abote drum. Read Multimedia. Lɛ hu eyɛ shia mli. Ekɛɛ ekɛ Abese etsa yaa. Lɛ hu Abese fɛɛ. Aloo, jamatsɛ. Ekɛɛ Nii Jaase etsa yaa. Lɛ hu ni ena Nii Jaase yɛ baaba. Ena akɛ Nii Kwame ko baaba. Ena akɛ Abese mɛi fɛɛ nɔ baaba. Lɛ ejie nii amli. Lɛ wɔyoo ji lɛ, efee ni ewɔ baaba yɛ, eji shi eji. Ona fɛɛ ni ma. Tswa omanye aba. Hey! Amlako ni wa. Nii Adeza, Nii Ananza, ekɛ Kpakpanya obii fɛɛ baaba shi. Ni bianɛ, in the next 10 minutes, aba shi. Amlako, mɛi ni baajara mi amrɔ nɛɛ, Nii Kpakpanya. Nii Kpakpanya, ekɛ yei fɛɛ aba jara. Nii Tɔŋmawe bi, Nii Tɔŋmawe, jaasɛ, Nii Tɔŋmawe bi, Nii Tɔŋmawe. Shi bɛ Nii Oduatsɛ. No, kɛ Abese mɛi yaa. Abese mɛi tee. Ni bianɛ eshwɛ Nii Oduatsɛ We bii ni baashi. Lɛ hu eshɛ. Shi no, ekɛɛ ebaaha message 2 minutes koni Oduatsɛ We bii ayashi. Ni eba lɛ, ekɛ e advisory board bii eba, ni ji Alhaji Abdulrahman Kɔrɛ. Niimɛi kɛ Naamɛi, Nii Mama Nii, His Divisional Royal Highness, Nii Kwani Okpokon Klɛŋklɛŋ Mɔ, La Abese Adɔntin Maŋtsɛ. Yao, yao, yao. Nii Anyɛtɛ Nokware Nsuro Klɛŋklɛŋ Mɔ, La Abese Jaasetsɛ. Lumɔi, ogai, asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi, kusumfeelɔi, kɛ agbɛnɛ gbɛnaahiɛlɔi fɛɛ ni yɔɔ biɛ, shi kome ekoŋŋ lɛ miiba manye. Klɛŋklɛŋ mada Tsɔfeɛ shi akɛ eha afi etee, ni afi eba nina wɔ. Ni ŋmɛnɛ wɔbua wɔhe naa akɛ Lamɛi, akɛ Abese fɔmɔbii ni wɔmiiwa hɔmɔ yi. Kɛji hiimeji lɛ eŋmɛ mi gbɛ akɛ mibawie nɔ ko fioo lɛ, bɛ oti pɔtɛɛ ni akɛfɔ hiɛ, wɔkɛfɔ wɔhiɛ, ni wɔkɛyeɔ Hɔmɔwɔ yɛ La afi nɛɛ, ekuku foo pɛ ji ni wɔbaafee ekome, ni wɔkɛbaatswa wɔ La kɛ wɔ Ga-Dangme lɛ wɔma shi. Wɔ fɛɛ kɛ wɔkɛ wɔhiɛ fɔ shi lɛ, wɔle akɛ dani nɔyaa kɛ shwelemɔ ko baaba yɛ maŋ ko nɔ, ja ekomefeemɔ kɛ agbɛnɛ toiŋjɔlɛ dani nɔyaa kɛ shwelemɔ baaba. Nɛkɛ ŋaawoo nɛɛ nɔŋŋ ji nɔ ni miikpa hiimeji afai, koni wɔ fɛɛ wɔkɛha wɔhe akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfee ekome, kɛkɛ toiŋjɔlɛ baaba, kɛkɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ ni wɔtaoɔ fɛɛ baanyɛ eba wɔ akutso lɛ mli kɛ wɔmaŋ mli eha wɔ. Wɔna akɛ wɔkpe sɛɛ yɛ nibii babaoo mli. Fɛɛ jɛ ni bei pii lɛ, taflatsɛ, nibii komɛi ni blɔfo baakɛɛ akɛ trivialities, nibii ni he hiaaa, no ji nɔ ni bei pii lɛ wɔdiɔ sɛɛ tuuntu. Kɛ mɔ ko wie, mɔ ko kɛ ŋaawoo ko ba, namɔ ji lɛ? Mɛnɛ mɛɛ be afɔ lɛ? Shi taflatsɛ, wɔsusuuu wiemɔ he akɛ wiemɔ ko ni kɛ wɔkɛtsu nii lɛ, ebaanyɛ ewa wɔ lo. Shi fe namɔ fɔ lɛ, mɛɛ be afɔ lɛ, ni gbɛ ejɛ? Bei pii lɛ enɛɛmɛi asɛɛ wɔdiɔ, kɛkɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ ni wɔtaoɔ, kɛkɛ eŋmɛɛ wɔ. Agbɛnɛ mikome mifa shihilɛ. Nɔ fɛɛ nɔ miisumɔ ni eba mikome miŋɔɔ. Bo hu nakai nɔŋŋ kɛ wɔkɛ enɛ hi shi yɛ maŋ, nɔyaa kɛ shwelemɔ ni wɔtaoɔ, wɔnyɛŋ wɔna kɔkɔɔkɔ. Enɛ hewɔ be mli ni wɔye afi lɛ, nyɛhaa wɔkpaa wɔyiŋ ni wɔbi wɔhe akɛ, tsɛmɛi ni je Hɔmɔwɔ yeli shishi lɛ, mɛni ji amɛyiŋtoo? Klɛŋklɛŋ, amɛwa hɔmɔ yi. Nɔ ni ji enyɔ, amɛda Tsɛ Ofe lɛ shi. Nɔ ni ji etɛ, kɛji agbɔ abua he naa tamɔ bɔ ni wɔkpe nɛɛ, amɛbu akɔntaa ni amɛkwɛ akɛ nɛgbɛ amɛjɛ, nɛgbɛ amɛshɛ, ni afi ni jwere wɔhiɛ, nɛgbɛ pɔtɛɛ wɔtaoɔ wɔshɛ. Enɛɛmɛi ji nibii ni be fɛɛ be ni wɔbaabua wɔhe naa akɛ wɔye Hɔmɔwɔ loo wɔye afi lɛ, esa akɛ wɔsusu enɛɛmɛi ahe, kɛkɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ baafee wɔnɔ. Lɛɛlɛŋ, wɔ fɛɛ wɔsɔleɔ. Sɔlemɔ baawa wɔ moŋ, shi ja nitsumɔ dɛŋdɛŋ kɛ sɔlemɔ dani wɔbaanyɛ wɔya hiɛ. Kɛ wɔmiisɔle kɛkɛ ni wɔtsuuu nii lɛ, he ni wɔtaoɔ wɔshɛ, wɔnyɛŋ wɔshɛ jɛi kɔkɔɔkɔ. Enɛ hewɔ wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ awo shishi, ni wɔtswa Abese lɛ wɔma shi, wɔtswa wɔ La maŋ nɛɛ wɔma shi, wɔtswa Ghana maŋ wɔma shi jogbaŋŋ. Mada nyɛ shi akɛ nyɛfee toi nyɛkɛbo mi. Mitsɔɔ akɛ nyɛna deka nyɛkɛbo mi toi. Miiha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Kɛji tsɛmɛi kɛ kusumfeelɔi amɛmiisɔle lɛ, amɛsɔle amɛha wɔ fɛɛ, koni kpaa fɛɛ ni wɔgbala fɛɛ abashwie wɔhiɛ. Tswa ni omanye aba oo. Ejɛ Nii Odatsɛ We, maŋtsɛ ba, ebajo, ewɔ, aye, ebi nu eye. Ga fɛɛ bo toi. Akɔ bo yɛ online, akɔ bo yɛ kpaji fɛɛ. Yɛ kɔ tsɔ nɔ amɛna nɔ yi. Akɛ Adom TV, yɛ Facebook Live. Abese Kɔtɔkɔ. Abese Kɔtɔkɔ. Abese Kɔtɔkɔ. Anɔkwale ekome too. Anɔkwale ekome too. Ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔna he ni wɔta nɛɛ. Bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ aba La. Wɔnɔ, wɔnɔ, nɔtsɛmɛi yɛ mli. No hewɔ wɔkɛɛ kɛji wɔnibii jajemɔ baafee naagba, wɔbaaba sɛɛ koni wɔkwɛ. Kɛ aye afi lɛ ata, ni akɔlɔ sɛi ata shi, ni ana he ni anɔkwale yɛ kã, koni akɛfɔ jɛmɛ. No Abese fɔmɔbii fɛɛ ana tsui, ejaakɛ wɔna tsui. Wɔ diɛŋtsɛ wɔna nɔ ni tee nɔ, be ni ayasha tsile. He ni akɛ tsile nyiɛ, akɛyanyiɛ jɛmɛ. Ni wɔtee jajemɔ, eyaba lɛ akɛ shi wɔmiifee nɔ ko tsɔ. Shi akɛ wɔle bɔ ni abato La ahã, no hewɔ wɔbaakɛɛ nɔ ko. Midamɔ hiimeji akotoka mli, ni miwo hii, mita hiimeji asɛi nɔ, ni wɔmiiwie hiimeji awiemɔ, ni wɔ mɔ ni yɛ toi anu, mɔ ni bɛ toi lɛ etsi etoi. Wɔkɛɛ La gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Ni kɛ nyɛmimɛi nyiɛ, amɛnyiɛɔ yɛ anɔkwale kɛ suɔmɔ mli. Anyiɛ yɛ kutumpɔo. Shi ŋmɛnɛ Ga-Dangme, nɔ ni eshwɛ wɔ pɛ ji ayɛ Hɔmɔwɔ ni wɔbe. Wɔ Abese, wɔbeee yɛ Hɔmɔwɔ he kɔkɔɔkɔ. Ejaakɛ he fɛɛ he ni adamɔ ni akpe wie lɛ, ejoɔ yɛ jɛmɛ. Kɛ ole male bo, weku Aduasa. Misumɔɔ nyɛ fɛɛ, kɛ ole male bo lɛ, weku Aduasa. No mɔ ni kɛɛ enyɛmi ji Abese lɛ, Abese kɛ lɛ baaya. Mɔ ni kɛɛ jeee enyɛmi ji Abese lɛ, ebaanyɛ eye ehiɛ. Ejaakɛ kɛ onyɛmi taooo bo, ni o-force lɛ, ni ogbala lɛ opɛtɛ ohe lɛ, ebaagbe bo. No hewɔ wɔ mɛi ni wɔkɛɛ wɔbaafã hiimeji anii ahe lɛ, wɔfã he kɛ anɔkwale, kɛ ekomefeemɔ, kɛ nyɛmi suɔmɔ, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ La akɔ emama kpakpa ebu. Mikɛɛ La akɔ emama kpakpa ebu, jeee Abese, La. Mɔ ni yɛ toi lɛ, enu. Be ni yɔɔ Ga maŋ teŋ fɛɛ jɛ wɔhe ni wɔsumɔɔ, no hewɔ wɔshwereee. Afi mli yɛlɛyeli lɛ mikɛɛ nyɛ, jemawɔji tete po apele he. Wɔbi wɔhe akɛ, namɛi kɛba? Ni wɔ mɛi ni wɔyɔɔ, nɛgbɛ wɔkɛbaaya? Jeee ha akɛha bo. Ni kɛ ha akɛha bo lɛ, mɛɛba ni okɛshwaa? No hewɔ wɔmiikpa Abese maŋbii fɛɛ akɛ nyɛna nyɛhewɔ tsui. Ta kpakpa lɛ wɔtswa. Eshwɛ kunimyeli. Kunim akekre ni akɛbaabo. No hewɔ wɔ fɛɛ wɔna wɔle akɛ, kɛ eshɛ afi lɛ kɛ abua he naa nɛkɛ, nyɛmi suɔmɔ, ekomefeemɔ, kɛ heshibaa, ni wɔkɛgbaa kɔŋ, ni wɔkɛ no nɔŋŋ kulaa saji ni ji wɔŋɔɔ wala be lɛ, wɔkɛkulaa saji. Bei pii lɛ abaa lɛ akɛ, kɛ wɔfee enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, kɛ wɔku wɔsɛɛ, wɔyaafee nɔ kroko. Shi suɔmɔ ni wɔkɛbata shi yɛ biɛ, kɛ ekomefeemɔ ni wɔkɛbata shi yɛ, wɔkɛya wɔshia mli. Wɔna tsui, mɛi pii ni amɛleee he ni amɛjɛ, ni amɛwieɔ nɔ ni amɛsumɔɔ. Shi wɔkatsɛ amɛ wɔfɔ̃, wɔgbala amɛ kɛ wɔba wɔmasɛi, ni wɔtsɔɔ amɛ bɔ ni shikamɔ yɔɔ. Alakpa lala ko bianɛ. Akɛ, mitsɔ klɛŋklɛŋ, mitsɔ klɛŋklɛŋ ni mikɛha jrai. Shi jeee jrai nɔ, Nii Naa Ashamba, lɛ kɛ joo ba. Namɔ ji Nii Naa Ashamba? Ekpo nɔ wɔta. Ekɛ Nii Naa Ema Sema Mawu, kɛha Lamɛi. Kɛ wɔnu shishi ŋmɛnɛ ŋkɛɛ nyɛ. Nii Naa Ema Sema Mawu. Kɛ bi Anyɛtɛ ese ansa. Kɛ Anyɛtɛ wie awie dɔ, ejɛ do mi Anyɛtɛ, etsɛ Naa egbo. Ni wɔkɛ Anyɛtɛ wie, ni osusu akɛ mɔ ko yɛ ni ebaawie, nuumo etee. Ni wɔgbɛi yɛ, sabla ni yɔɔ he jɛ he ni wɔjɛ kɛ wɔba. Ni sɛɛ mikɛɛ akɛ, kɛ okɛɛ Lanyo jio. Ni osɛɛ bɛ he ni wɔjɛ kɛba, kɛjɛ Agbadalafɔ gbɛ kɛba, ni osɛɛ bɛ jɛi, ni abaajɛ jɛi, ni abashi onɔ, bɛ jeee Lanyo jio. Ejɛ wɔ Lamɛi wɔjɛ he ko, ni wɔjɛ he ko, ni wɔbashɛ he ko, dani wɔbashɛ biɛ. Ni hewɔ nɔ ni tsɛmɛi to shishi eha wɔ, akɛ akutso fɛɛ akutso lɛ, nyɛmimɛi kɛ nanemɛi ni akɛfee akutso lɛ. Ni wɔ bo namɔ ni obaakɛɛ mɔ ko akɛ jeee Abeseju ni. Shi kɛ La Abeseju lɛ ni ekɛɛ eleee he ni ejɛ, wɔle akɛ Abesemɛi ji wɔ. Awoɔ wɔgbɛi pii yɛ maŋ mli. Shi ani jeee Ga wɔyɔɔ? Shia ni ayeee nii yɛ mli pɛ gbɔ bɛ mli. Shi shia ni ayeɔ nii ni akɛ gɔnti kuɔ kɔmi yɛ mli, gbɔ yɛ mli. Ni taflatsɛ, ofeɔ onaanyo eko, ni ekɛ bo hiɔ shi fe onyɛ musuŋbi. No hewɔ obaatsɛ lɛ naanyo? Dabi. Obaatsɛ lɛ nyɛmi. Ejaakɛ shihilɛ ni onyɛ bi nyɛɛɛ ekɛ bo ahi lɛ, onaanyo lɛ ekɛ bo ahi shi. Nyɛhaa wɔtsakea wɔje ba. Ga-Dangme bii, ni wɔkɔ mama, wɔ mama kpakpa ni wɔbo. Kɛ eshɛ afi lɛ, ni wɔtee maji krokomɛi anaa mli lɛ, ayɔɔ ni atsɔɔ bɔ ni awa maŋbii, kɛ bɔ ni awa gbekɛbii ni amɛya skul, ni amɛya hiɛ. Nyɛna ni Gamɛi, Ga-Dangme bii, ni amɛbɔ gua, ni amɛtsɔɔ bɔ ni amɛwa maŋbii, kɛ bɔ ni amɛwa gbekɛbii komɛi kɛya skul. Nyɛna eko daa? Enɛɛmɛi ji nɔ ni majiatsɛmɛi sa ni wɔsusu he, ni wɔtsake wɔsu kɛ wɔbaŋ, ni nibii ni jeee wɔnɔ, wɔkpa hɔɔmɔ. Nibii ni jeee wɔnɔ, wɔkpa he plemɔ. Ni wɔjwɛŋ bɔ ni wɔbaafee, kɛ onyɛmi bi ko miibɔ ehe mɔdɛŋ, kɛ muji akakpɛ ehe, ni owo lɛ gbɛi ni jeee nakai. Obaanyɛ okɛɛ fɛɛ, shi daa nɛɛ ŋkɛɔ akɛ, ni okɛɛ julɔ ji mi, ni okɛɛ julɔ ji mi. Mɛɛ be polisi ebawo onine handcuff? Bɛ omale. Mɛi ni juɔ, amɛkɛyaa, ni okpa onyɛmi lɛ gbɛi fitemɔ, ni shi ajɔ ni mlɛ akwɛ. Ŋmɛnɛ wɔŋkɛɛ, Abese maŋbii ni wɔye wɔbo amɛ, amɛbaaye odase, shi wɔŋye afi, jeee no shitamɔ wɔta. Shi wɔŋtao ni wɔkɛɛ akɛ shi wɔyɛ Educational Trust Fund kɛha La. Ni mɔ ni damɔ naa kɛha Abese Adɔnteŋ ji Nii Anan Yaka. Ni wɔ mawie kɛbashi he ko. Mawie kɛbashi he ko. Kɛkɛ lɛ hu egbala mli etsɔɔ wɔ. Ni wɔta shi nɛɛ, La Roman Primary School lɛ, wɔto gbɛjianɔ ni wɔŋɔ amɛ, wɔshaka wɔtsitsi akɛ wɔbaaye wɔbua amɛ, koni jɛmɛ mitee skul yɛ. Mɛi pii yɛ biɛ ni tee skul yɛ jɛmɛ. Mijaasetsɛ diɛŋtsɛ lɛ hu etee skul yɛ jɛmɛ. Wɔ fɛɛ ni wɔtara shi lɛ, kɛ mɔ ko eyako Roman yɛ biɛ, enyɛmi ko etee jɛmɛ. No etsɔɔɔ akɛ shi ni jɛmɛ mitee skul yɛ hewɔ ni wɔjɛ. Shi jɛmɛ ji Abese jɔɔ naa, ni amɛyɛ Abese shikpɔŋ nɔ, loo amɛbɛŋkɛ wɔ kpaakpa. Ekolɛ mɔ ko shikpɔŋ ni mileee, shi amɛbɛŋkɛ wɔ. No hewɔ wɔto gbɛjianɔ ni wɔbaama workshop wɔha amɛ. Ni wɔwieɔ nɛɛ, wɔhe nibii ni wɔna dromɔ hu kɛjɛ Japan, ni abaha wɔ computers, ni wɔbaagbele IT section wɔha amɛ, koni akɛtsɔse teacherfoi lɛ ni yɔɔ jɛmɛ, ni amɛkɛtsɔse school bii lɛ, bɔ ni afee ni wɔna amɛhe sɛɛ. Taflatsɛ, school lɛ jeee Lamɛi pɛ yaa school yɛ jɛmɛ. Ni jeee Abesemɛi pɛ hu yaa jɛmɛ. Shi gbɔmɛi adesai yɔɔ jɛmɛ. Ni nɔ ni wɔmiifee, wɔmiifee kɛha adesai. Wɔkɛ enɛ hɛle wɔshi. Be ko lɛ, mɛi ni baale lɛ, wɔha amɛ scholarships yɛ wɔ council lɛ. Ni afi nɛɛ, wɔwa La maŋbii, kɛ mikɛɛ La maŋbii lɛ, kɛ Kojo atsɛɔ bo jio, Kwame atsɛɔ bo jio, ni ojɛ La, belɛ La maŋbii ji bo. Wɔwa mɛi, atee police, mɛi komɛi na police hegbɛ, mɛi komɛi na fire service hegbɛ, mɛi komɛi ena prisons hegbɛ. Mikɛɛ jeee no shishi wɔta, no wɔmiiwie nomɛi fɛɛ. Shi mɛi fɛɛ ni tee lɛ, jeee mɛi fɛɛ baana hegbɛ ni ahe amɛ. Shi ahe mɛi saŋŋ. No hewɔ miiwie nɛɛ bɔ ni afee ni wɔ, kɛ wɔtee shia lɛ, wɔkɛ wɔshia onukpai lɛ, kɛ wɔmaŋtsɛmɛi krokomɛi ana wiemɔ akɛ, eshɛ he ni esa ni Gamɛi wɔsumɔ wɔhe, ni wɔwa wɔhe. Shi bɔ ni wɔkpe sɛɛ yɛ Ga, eyɛ mɔbɔ. Ga maŋbii nyiɛ, amɛbɛ wɔhe. Ni ashwie ahusai yɛ shiai komɛi amli, ni akɛ tsuii ehai. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ biɛ kɛ ofeɔ nakai kpa, jeee nii kpakpa ni. Wɔbii lɛ fɛɛ yeee hegbɔ. Loo kɛ ona ni onyɛmi na, wa onyɛmi, loo wa onyɛmi bi, aleee mɔ ni fɔɔ mɔ. Miikpa nyɛ fai. Ŋmɛnɛ wɔshi ni wɔta yɛ biɛ, akɛ Abesemɛi tee Kpaŋ We, Abesemɛi tee Kpaŋ We. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ Abesemɛi yaaa Kpaŋ We. Shi akɛ shi kusumfeelɔi, esaaa ni wɔshi jɛi wɔfɔ shi. Wɔha mɛi komɛi tee. Ejaakɛ wɔsumɔɔɔ ni tamɔ bɔ ni Nii Anaa Yaka wie lɛ, wɔbaaya ni ebaaba lɛ akɛ nɔ ko ni wɔjaje hewɔ wɔfeɔ enɛ nɛɛ, dabi. Kɛ onɔ ni lɛ, okɛ obɛku baahe. Wɔle nɔ ni ka wɔhiɛ, ni makpa nyɛ fai akɛ shi wɔnibii jajemɔ akafee wɔ be. Kutsei komɛi amli lɛ, sɔlemɔ bɔ ni amɛtsɛɔ wɔgbɛi amɛhaa, no akagba wɔnaa. Ni wɔle nɔ ni he ni wɔfaa, ni wɔle anɔkwale lɛ, wɔkafee lɛ be. Shi wɔna tsui. Jeee mɔ fɛɛ mɔ le nii bɔ ni osusuɔ akɛ bo ole nii lɛ. Mɔ ko yɛ ni eyitso lɛ mɛɛ nɔ kɛkɛ. No hewɔ kɛ ona nakai lɛ, obaawa lɛ ni otsɔse lɛ ni ele nii. Shi kɛlɛ akabe. Kɛ okɛ lɛ tee bemɔ, onaa hegbɛ ni otsɔse lɛ, onaa hegbɛ ni obo lɛ toi. Gamɛi kɛ wɔmiiye afi wɔwieee anɔkwale, wɔjeŋba wɔwieee he, ekɛ wɔjuko wɔhe, bɛ wɔkpa mu. No hewɔ daa nɛɛ wɔyɛ bɔ ni wɔyɔɔ, eshɛ he ni wɔbaaju wɔhe, ni wɔkpa mu, ni wɔwie anɔkwale. Tswa ni omanye aba. JMA. Wɔfɛɛ wɔle akɛ Tsitsɛ John kɛɛmɔ wɔ nɔ ko yɛ trust fund lɛ he. Abese Kɔtɔkɔ. Abese Kɔtɔkɔ. Yoo, bɛ nɔ ni wɔtsɛ kɛ wɔ fɛɛ wɔnɔkwɛlɔ, ni ji Nii Kwade Okropɔŋ kɛ ŋmɛshi lɛ, no he magbala mli ekoŋŋ lɛ. Fɛɛ akɛ eha wɔle akɛ taflatsɛ, kɛji obaawo maŋ nɔ, ja ojaje nikasemɔ gbɛjianɔtoo. Ni akɛ Abese lɛ, wɔnyɛŋ wɔkɛɛ akɛ wɔyaa wɔyatse skul he, loo wɔyagbele skul. Shi wɔ fɛɛ wɔtee skul ni atsɛɔ lɛ Roman Catholic Primary. Bianɛ Antison, be ni mitee jɛmɛ, mitee Roman B. Dani ayɛ Roman A ni atsɛɔ lɛ Antison. Shi mikɛ bo fɛɛ kɛ wɔbu akɔntaa ko ni wɔkwɛ. Mitee Roman Primary, ni mitee Anglican Middle. Ŋmɛnɛ aleee nɔ, gbekɛ ko baanyɛ eya Roman Primary, loo Roman kɛ e-JSS, ni eya Anglican kɛ JSS, ni ejɛ jɛmɛ ni akɛɛ akɛ etee Legon Presec, loo eya Mfantsipim, loo eya Accra Girls, loo Aburi Girls kɛ he nɔ lo. Kɛ otee nɛkɛ majiaŋ skul lɛ amli lɛ, he nɔŋŋ pɛ ni obaanyɛ oya ji ekolɛ La Presec, Teshie Presec, kɛ ekolɛ Nungua Secondary School, kɛ Osu Presec, kɛ Kimbu, kɛ he nɔi, kɛ he nɔi. Shi skul ni dara ebaawa. Kɛ ale nɔ ona mɔ ko ni tee skul ni tsi ta nɛɛ ni eyɛ La bɔne lɛ, belɛ ekolɛ efee home economics, loo efee visual art. Enyɛɛɛ eyaje science class lɛ. Eyɔɔ fe afii 20 nɛɛ, mɛi fɛɛ ni tee skul enyɔ nɛɛ mli lɛ, ebɔ amɛ. Ni amɛha ebɔ maŋ lɛ akɛ wɔnaaa medical doctor loo engineer kɛjɛ nɛkɛ majiaŋ skul lɛ amli. Ni eyɔɔ ni kɛfu ehiɛ akɛ esa ni wɔjaje nɔ ko, loo esa ni wɔke maŋ lɛ nɔ ko. Nɔ ni maŋ enyɛ edro wɔ, wɔ hu he ni wɔkɛshɛ, wɔtaoɔ eko, koni wɔkɛwa. Ni wɔ ni tse nɛkɛ education trust nɛɛ, akɛ nyɛkwɛa nɔ ni kɛji wɔfee ni ebaawa La Roman, koni amɛnikasemɔ gbɛjianɔtoo lɛ awo ehe nɔ, koni gbekɛbii ni baaya nɛkɛ skul nɛɛ, amɛ hu wɔsɛɛ, amɛnyɛ amɛya Wegehe, Mfantsipim, Osu, ona akɛ nyɛmatsɛ dɔŋŋ, akɛ aji jɛmɛ pɛ, eyatsɔ naagba. Ni wɔ ni nyɛ ekɛ maji komɛi shara, ni wɔ Japanese nanemɛi ebadro wɔ computer ni ji laptops jogbaŋŋ. Ni hu ejɛ efotro mli, enyɛ ehe projector akɛ wɔbaato gbɛjianɔ ni wɔkɛha nɛkɛ skul nɛɛ. Shi bianɛ amɛha gbɛ, kɛ amɛgbele skul gbɛ nɔ ni kɛ kuɛŋshibii fɛɛ baaya ni amɛsra skul lɛ, ni amɛkɛ head teacher kɛ etsɔɔlɔi fɛɛ ana sanegbaa kɛ shitramɔ, koni agbɛ shi ni akwɛ amɛhaomɔ kɛ amɛjaramɔ lɛ ekomɛi, ni wɔjɛ mli ni wɔyafee nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ intervention, abaafee orientation kɛ capacity building kɛha ICT nineshiwalɛ, koni nibii ni wɔkɛbaaya amɛnyɛ amɛtsɔ no nɔ ni amɛkɛwa gbekɛbii lɛ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ nikasemɔ ete shi yɛ board kɛ chalk najiaŋ. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ a-use nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ internet kɛ technology. No ji nɔ ni akɛtsɔɔ gbekɛbii anii koni amɛnikasemɔ aya ŋwɛi. No hewɔ ni kɛ ekuɛŋshibii kɛji amɛnyɛ amɛsra skul lɛ pɛ, amɛbaakwɛ he ni gbɛ yɔɔ. Ni wɔna akɛ gbii etɛ nɛɛ tsu lɛ ŋwɛi akɛyaa Roman compound lɛ nɔ eta. Shi skul lɛ tsui lɛ komɛi ni yɔɔ jɛmɛ, abaajwara gbogboi ayi ni awo lɛ pillars, koni anyɛ akɛ eko amamɔ yiteŋ, ni wɔgbele ICT center kɛ resource center. Nyɛsɛɛ nɛɛ wɔnyɛ wɔyake amɛ library woji. Etsɔ bɔ ni wɔbaa-train mɔ ko ni abaaha lɛ hesaalɛ yɛ library woji anɔkwɛmɔ. Ekɛ agbɛnɛ amɛnyɛ amɛkɛtsu nakai nii lɛ. Jɛmɛ nɔŋŋ lɛ, wɔka akɛ wɔfee reading center ni wɔje shishi yɛ Kwakuranya We. Shi ona akɛ efee yɛ maŋ tɛlɛ mli. Eyɔɔ kɛ gbekɛbii lɛ tara jɛmɛ po ni amɛkase nii lɛ, mɛi ho, abo, eŋmɔ, eŋmɔ oo, abo, asaa naa. Eyɔɔ kɛ gbekɛ lɛ ta shi pɛ, no moŋ bɛ etsine, kɛkɛ nikasemɔ lɛ nyɛɛɛ eya nɔ. Shi Roma bianɛ afo he. Eyɔɔ kɛji wɔfee nɔ akɛ daa Hɔɔ, wɔbaabua gbekɛbii anaa, ni atao mɛi, ni akɛ amɛ aya ni atsɔɔ amɛ nii, ni oti ni tere nii lɛ ji kasemɔ nikanemɔ, ni okane nii, ni okɛkase nii. Kasemɔ nikanemɔ, ni okane nii, ni okɛkase nii. Ejaakɛ abu abɛ ko akɛ, kɛ otaoɔ akɛ nɔ ko atee mɔ diŋ lɛ, kaawo wolo mli. Ejaakɛ mɔ diŋ lɛ, kɛ ekɔ wolo lɛ, nɔ ni wɔfeɔ nɔ ji, gbɔmɔ yɛ jɛmɛ lo, Gbɔmɔ yɛ jɛmɛ lo? Daabi, kɛ ogbele kɛ gbɔmɔ bɛ jɛmɛ, bɛ mɔ ni kɛɛ daabi lɛ, obaafo enine sɛɛ ma. Kɛ gbɔmɛi yɛ jɛmɛ, kɛ okane gbɔmɛi abɔ ni yɔɔ mli, kɛ bo kɛ tswɛlɛ nine sɛɛ ma. Shi nikasemɔ, no mli ajɛɔ ni ayaa hiɛ. Yoo, nɔ ni ekɛfɔ ehiɛ ji, gbɛkɛ fɛɛ gbɛkɛ ni yaa Roma, dani ebaana afii 10, loo ebaashɛ primary 4, bɛ agbɛnɛ ele nikasemɔ kɛ nikanemɔ, ni etsɔ nikanemɔ mli ni lɛ diɛŋtsɛ ekɛkase nii. Kɛ wɔnyɛ wɔfee enɛ pɛ, bɛ agbɛnɛ gbekɛbii lɛ baajɛ jɛmɛ, ni amɛya Legon Presec, Achimota, Mfantsipim, Wegehe, kɛ henɔ, kɛ henɔ lɛ. Wɔkɛɛ akɛ no hewɔ mɔ ko eyaaa La Presec. Shi nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ wɔkɛmiito wɔgbɛjianɔ, bɔ ni wɔbaafee ni wɔjɛ mli, kɛ wɔje shishi pɛ, wɔbaana nɔ pɔtɛɛ ni wɔbaafee ni wɔkɛwa La Presec, koni amɛ hu jɛmɛ amɛnikasemɔ kɛ amɛgbɛjianɔtoo aya ŋwɛi. Ni hewɔ mikɛ bo fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ, nɔ ni Nii kɛfɔ ehiɛ akɛ ebaatsu nɛ. Ejaakɛ dani maŋ ko baawo ehe nɔ, ja maŋbii lɛ enyɛ ele nii ni amɛkase nii. Hewɔ mikɛ bo fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ, wɔmiibi wala ee wala, wɔha Nii. Wɔmiibi nɔyaa ee nɔyaa, wɔha lɛ. Wɔmiibi heshibaa, ni akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ebaasusu he lɛ, wɔtsɛmɛi ni ete shi etee lɛ, kɛ jɔɔmɔ apia lɛ, ni enaji faamɔi fɛɛ afee omanye. Hewɔ mɛni wɔkɛɔ Nii ŋmlɛtswaa nɛɛ, Nii oyiwaladɔŋŋ, Nii ona wala ni ohi shi daa oha wɔ. Tswa ni omanye aba, agbɛnɛ obaale nɔ ooi. Mensah Annan, former Director General kɛha NaCCA. Tsɛmɛi anɔ, koni ŋaawoo srɔtoi ni yɔɔ, ni amɛkɛwo lɛ. Tswa ni omanye aba. Aba ko akaba, blɔfomɛi hu eba. Alaaje nɔ. Bɔ ni nishwamɔ ni edɔ, ni ekɛnyiɛ Nii sɛɛ, amɛfɛɛ amɛbaadɔ. Agbɛnɛ Nii Anyetei Anɔkwale Sro, baashi. Amɛ Mensah. Yɛ shi ba mi bianɛ wɔyɛ Kwei Blohuŋ lɛ mli. Ni mina akɛ shi wɔ maŋtsɛmɛi, amɛfa kɛjɛ Akɔnɔ We. Ni ji wɔshɛ wolo lɛ mli kɛya Kpatso shi. Wɔna wɔ jaase nyɛnyɛnyɛ. Wɔ wulɔmɔ, otromɛ yɛ sɛɛ. Wɔ jaasetsɛ, tsɔɔtalɔ afata he. Kɛ shia onukpa babaoo fɛɛ, atɔla esi nɛɛ. Jɛi nɔ wɔna wɔ diɛŋtsɛ wɔ akutsotsɛ, wɔ Nii Ablade Glover lɛ yɛ sɛɛ kɛya. Fɛɛ ŋma tsa ni kɛya Kpatso shi. Koni wɔtswa sha wɔ ŋmɛnɛ afi lɛ, wɔkusum lɛ nɔ, yɛ jɛmɛ tswa nɛɛ nɔ. Jɔɔmɔ naa wɔyɛ Kwei maŋsɛɛ kɛbashɛ, wɔya Kpatso shi kɛbajɛ gbɛ nɔ. Ekɛ jɔbɔ maŋ fɛɛ, jɛi fɛɛ etsi, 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 etsi kɛ mɛi babaoo, ni babaaye wɔ ŋmɛnɛ, wɔbawɔ ehe odase. Ajɛ shɔŋŋ shɔŋŋ kɛ kpakpa ni aba. Wɔtsi kɛ bɛ kɛya Kpatso shi. Koni wɔkwɛ bɔ ni jɛmɛ Eyɔɔ, shi moŋ ni wɔbaaya wɔkɛ mɛi enyɔ ko baana sane gbaa ko. Ni wɔmiiba odɛŋ manye. Manye aba oo. Ofainɛ afi oo, afi. Afi aya ni na wɔ, wɔsɛɛ afi be nɛ. Wɔye gbɛ, wɔye gbɛ naa. Obɛ nɔ ko wɔyi wala mli ee. Mina akɛ shi afi wɔ, eko etsɛ. Wɔ, La afi wɔ mɔ ye wɔ wa nɛ, mina wɔ yɔɔ kɛ, mina afi nɛɛ wɔyɔɔ nɛɛ. Mina afi nɛɛ eŋɔɔ waa diɛŋtsɛ. Waa diɛŋtsɛ. Eŋɔɔ diɛŋtsɛ, eŋɔɔ ni wɔ, ni wɔfɔ fɛɛ kɔmɔ kɔmɔ ee. Aja hɔmɔ etsɛ wɔtsɔ. Wɔye ko etsɛ. Wɔye ko, mɛni ji osɛɛ nɔ kɛha Ga Dangme fɛɛ. Amɛyiwaladɔŋŋ akɛ afi nɛɛ amɛdamɔ shi. Ni efee ekome, wɔye afi kɛ mlijɔlɛ. Wɔsɛɛ afi wɔye fe nɛkɛ. Wɔna wala fe nɛkɛ. Wɔjɛ yiwaladɔŋŋ. Jɛi nɔ wɔna wɔbɛ ya biɛ kome biɛ nɛɛ lɛ. Ofainɛ, wɔba odɛŋ manye. Manye Abraham. Te ogbɛi yɛ? Ofainɛ atsɛɔ mi Emilia. Emilia. Wɔ La maŋ afi nɛɛ ona eko pɛpɛɛpɛ dã? Ofainɛ. Ŋmɛnɛ nɔ ko, ŋmɛnɛ nɔ kɛ daa daa nɔ nɔ naa. Oo, ŋmɛnɛ nɔ lɛ yɛ srɔto ko. Ejaakɛ esɔ fe be ko nɔ ni eho. Ejaakɛ amɛ ahɔmɔ eye wɔ yɛ afi lɛ, wɔ afi nɛɛ lɛ, wɔje wɔ, wɔtse wɔhe. Akɛ wɔmiiye kɛ mlijɔlɛ. Kɛji okwɛ mɛi komɛi nɛkɛ, wɔna akɛ wɔye eko bayi mɔ shi. Kɛji Abese sɛɛ lɛ, wɔyi shi kɛya nɛɛ. Kɛji nɛkɛ bla mli yɛ, wɔye saŋŋ ba jara mli. Wɔye saŋŋ ba jara mli. Mɔ ni taflatsɛ ekolɛ, wɔyɔɔ nɔ lɛ hu, kɛ oba biɛ nɔ ko naa yɛ, obaayi shi yɛ mli. Wɔna wɔ nuumo ko yɛ biɛ, nuumo ofainɛ wɔba odɛŋ manye nuumo. Yoo, nuumo kɛɛ, kɛ wɔsɛɛ tsu lɛ shi, koni ekɛ wɔ akpa sane. Wɔya tsu lɛ shi. Koni wɔna bɔ ni nibii yaa lɛ ŋaa. Shi bo mɔ kɛji wɔyɔɔ nɔ nɔ lɛ ko tsu mɛi tsi, esa ni oba kpa tsu lɛ shi. Lɛ kɛ okwɛ naa yi pɛ, kɛ bo hu, taflatsɛ, otee mli eko. Mɛi kpa tsu lɛ shi nakai nɔŋŋ, shi bɔ ni kɛ bo, wɔna wɔyemɛi kɛ wɔbaya bii, kɛ maŋbii pii, wɔba odɛŋ manye. Amen, amen, amen. Maye ajɔ oo. Wɔ La afi mɔ, wɔ wa afi kɛ sɔŋŋ. Mɛni okɛɔ ŋmɛnɛ afi nɛɛ yɔɔ nɛɛ? Afi nɛɛ, afi jurɔ. Wɔsɛɛ naa akplɔ be ni efee agbo fe nɛkɛ. Efee mfɔ nɔ ko, ni wɔna lɛ srɔto ko yɛ Yesu gbɛi mli. Amen. Mɛni okɛɔ ŋmɛnɛ afi nɛɛ yɔɔ nɛɛ? Ŋmɛnɛ afi nɛɛ, miiha nyɛmimɛi fɛɛ afi. Wɔsɛɛ, wɔbaaye ŋɔɔ, wɔbaaŋɔɔ waa. Ni wɔ La fɛɛ afee wɔnɔ. Wɔtsi gbele kɛya sɛɛ, be ni aba nɛɛ, enɛ lɛ efee soro kwraa, wɔkɛye kwa afi nɛɛ ko dã. Ni wɔ afi nɛɛ, ni wɔ fɛɛ wala. Ni nɔ ŋmɛnɛ shwɛ, mɛni wɔ La, wɔ La momo. Wɔmiida Yehowa shi ŋmɛnɛ, kɛ ŋmɛnɛ eke wɔ. Ni wɔna ŋmɛnɛ shɔ nɛɛ. Wɔbɛ wala dɔŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ miiba, mɔ fɛɛ mɔ miiba, mɔ fɛɛ mɔ miiba, miiba, miiba shade, shade. Agbɛnɛ wɔ, Naa Awo, ofainɛ Naa Awo, omanye. Manye ba ee. Naa Awo, mɛni sɛɛ yɔɔ kɛ Ga Dangme bii fɛɛ. Ŋmɛnɛ wɔ afi, ha wɔ shade jurɔ. Jɔɔmɔ wɔ fɛɛ, omanye. Oo, mi ŋmɛnɛ jaanɔ yoo, Awo Adjele Tayua. Ɛhɛɛ. Miyɔɔ Nii Shikitele jaanɔ yoo. Ɛhɛɛ. Miiha mɔ fɛɛ, La fɛɛ, kɛ maŋ nɔ fɛɛ, bii fɛɛ, afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Wɔsɛɛ agbo be nɛɛ, wɔhiɛ wala kɛ hewalɛ mli. Koni wɔ fɛɛ wɔbakpe. Tswa ni omanye aba. Yao. Kangbe. Legbo. Wɔjara wɔwie. Bɛ wɔshi kɛ bɛ kɛ kpatsu eshi, koni wɔna nɔ ni yaa nɔ yɛ kpatsu eshi. Wɔmiibi kɛjɛ kwɛlɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ojɛ maŋsɛɛ, ole akɛ shi kwɛlɛ wɔyɔɔ nɔ kɛtsɔ bɛŋkɛ, tsɔ kpatsu eshi lɛ kɛ ofee, ebaajie bo oha. Bianɛ wɔshɛ kpatsoshi. Ni kɛji wɔshɛ kpatsoshi lɛ, ona wɔsafoianyɛmɛi kɛ tsɛmɛi ni amɛye, amɛtsɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nakai nɔŋŋ wɔ wɔye lɛ, wɔye mɔ shi waa diɛŋtsɛ ni taflatsɛ, amɛkɛ sɔle kpaa, asɔle kpaa, asɔle kpaa. Enɛ tsɔɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ, nɔ ko yɛ bɔne, nɔ ko yɛ bɔne, nɔ ko yɛ bɔne. Bɔne yɛ kusum, ni kusum yɛ La waa diɛŋtsɛ. Fɛɛ nɔ kɛji afi nɛɛ nɔ nyɔɔŋ ba, bɔ wɔsɛɛ afi nɛkɛ, bɔ mɔdɛŋ ni oshɛ foi, koni oba La nii amli. Kɛ oba, bɔ mɔdɛŋ, ba kpatsoshi, ni bo obasɔle kpaa, wɔkɛɛ ashaka, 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 ɛhɛɛ. Kɛ bo diɛŋtsɛ okwɛ bɔ ni Bolɔmɔ kɛ Shɛbɔ yɔɔ, ona akɛ shi bɛ ŋmɛnɛ, wɔ Lamɛi afi ni amɛyeɔ, esɔ waa diɛŋtsɛ. Olo wɔkpatso shi kɛ nɔ, wɔkpatso shi, wɔkpatso shi. Wɔkɔ mɔ kusum yaa lɛ biɛ nɛɛ, eha. Wɔna wɔ RTV, RTV. Nɔ fɛɛ nɔ ni, nɔ fɛɛ nɔ mli, kɛji otee YouTube, ogbele pɛ obaana wɔ yɛ jɛmɛ. Ni nɔ fɛɛ nɔ otaoɔ, ole baashɛ mli. Kɛji otaoɔ, no ha nibii ni esa fi bi ha bo. Jio, wedding, engagement, kɛ nɔ fɛɛ nɔ, kɔ nɔ shɛ wɔ nɔ, ole baashɛ nɔ. Yoo, wɔna wɔ jɛmɛ kɛjɛ ni na wɔ kɛ. Omesɛ, ejaba nɔ ogbɛi, ogbɛi. Kɔfɛ na tsɛm na jele tsu ni jala baade. Ofainɛ, abɛ La baade, ayɛ La. Wɔyɛ La, La, La kusum afeɔ. La kusum yɛ tsɛ, la kusum yɛ fã, aju, agba mɔ ko naa. Wɔyɛ maŋ mli, wɔyɛ maŋ mli. Te ona afi nɛɛ Hɔmɔwɔ tɛŋŋ? Afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, nɔ ko fine, nɔ ko fine. Itsui po egbo. Mɔ nɔ bɔ lɔ bɛ, Hɔmɔwɔ eye bo tsɛ. Ayi shɛ efe ni mpa. Afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, eye bo ko naa ee. Atsɔ mi ajele. Ija shi la, afi nɛɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ lɛ ena koko dã. Afi nɛɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ kpɛkɛ bi naa fɔ mi nɛɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ lɛ ŋɔɔ kɛkɛ. Hɔmɔwɔ nɛɛ lɛ ŋɔɔ. Yoo, bɛ ona wiemɔ kɛ bɔ ni biɛ lɛ. Amɛyɛ eko etsɛ, amɛyɛ eko etsɛ, wɔnu ha. Hɔmɔwɔ, eya amɛ waa diɛŋtsɛ, ŋmɛnɛ, mɔ fɛɛ mɔ jɛ suɔmɔ ko, mɔ fɛɛ mɔ. Miishɛɛ sɔŋŋ yɔɔ yɛ biɛ nɛɛ, gbɛlɛtswaa nɛɛ. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.